Słuchaj, jeżeli strzelasz do mnie, to musisz mieć naprawdę duży kaliber. Musisz mieć te naboje ostre i duży kaliber, jeżeli strzelasz do mnie. Bo taką informacją usłyszaną u niego na kanale, że to, co on powie, to jest gówno znaczące, że ja się z nim kontaktowałem, czy cokolwiek. Ja się z nim nigdy nie kontaktowałem. I wszyscy tutaj wiedzą, bo to Piotrek wkleił tylko link. A Milena wrzuciła tutaj. Ja nigdy z tym człowiekiem, bo ja nie znam tego człowieka. I w życiu nigdy bym do niego nie napisał, bo moja godność by mi nie pozwoliła na to, żeby się z nim skontaktować. Z czego jestem bardzo dumny. Że moja godność nigdy nie pozwoliłaby mi na to, żeby się z nim skontaktować. W czyimkolwiek, czy to w twoim, czy w innym temacie. Ja swoje sprawy załatwiam sam. Sam.